Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan Dapur Harmoni Pedesaan. Hai bunda-bunda sahabat semua, di cuaca yang ekstrim ini ya, sering hujan, kadang buat badan kita tidak fit ya. Nah, ini aku mau sharing nih minuman herbal ya, untuk menyegarkan badan yang kurang fit. Bisa juga ini buat obat batuk atau flu, pilek ya. Dan ini sangat menghangatkan badan kita. Nah, ini ramuannya, bahan-bahannya mudah sekali didapat ya. Ini ada kencur, jahe, jeruk nipis, dan gula jawa. Cara membuatnya juga simple ya, tidak sukar. Nah, langkah pertama, ini kencur dan jahe ini akan aku parut dulu. Nah, ini yang kencur sudah selesai ya, sekarang yang jahe. Nah, setelah jahe dan kencurnya diparut, kemudian aku sudah mempersiapkan panci ya, ini yang berisi 2 gelas air. Nah, pindahkan parutan jahe dan kencur tadi ke dalam panci ini. Kemudian tambahkan gula jawa. Untuk selanjutnya direbus ya hingga mendidih. Nah, sesudah direbus hingga mendidih dan gula larut, kemudian disaring ya. Nah, selanjutnya masukkan potongan jeruk nipis ya. Alhamdulillah, ini dia bunda-bunda sahabat semua, sajian kita hari ini dari Dapur Harmoni Pedesaan, wedang jangkruk. Jangkruk kepanjangan dari jahe, kencur, dan jeruk. Sudah jadi, siap untuk disajikan. Nah, manfaat dari wedang jangkruk ini yaitu untuk menyegarkan dan menghangatkan tubuh ya. Insya Allah inilah juga bisa menjadi obat flu, batuk, pilek ya, membuat tenggorokan lega. Nah, untuk cuaca yang dingin musim hujan seperti ini cocok sekali ya wedang jangkruk ini untuk disajikan untuk keluarga ya, supaya menambah imun dan menambah kekebalan tubuh kita. Nah, semoga bermanfaat ya resep dari Dapur Harmoni Pedesaan dengan wedang jangkruk. Semoga menginspirasi ya buat bunda-bunda sahabat semua, dan semoga bermanfaat. Salam sehat, apotek ada di sekitar kita. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.